Yung po ni nakita dito ni Father Harlon Budike at ay Iti oras mo ta na po, baka good morning. good afternoon. Ay, good afternoon. Afternoon ay Good afternoon, Father. Rama ti adal Biblia sa uti Dios sa uti Biag. Ta saan lang ket ngaro da tinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket tunggal balikas nga gapu iti Dios. Amen. Ket ngarod sat mida iti daytoy tayo panag programa manin dawaten tayo. Kadawian na iti panarabay pamendisyon ti Apo kada tayo waben iti may nga kararag. Dawaten tayo man ni Reverend Lester iti panangidaulo na kada tayo iti dayta nga kararag. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Apo Dios, umuna-unay, agyaman kami iti daytoy nga aldaw, agyaman kami iti panang tartarabay mo kada kami iti daytoy nga panang sango mi iti daytoy nga pandemya. Ket Apo, adtoy kami manen nga umay makitugaw, agdengeg, ibiyag ken mangadal iti daytoy saom nga isumot lang nga rod ni Apo mi nga Jesucristo. Sika kung mga rod Apo iti makipag-adda tapno iti kasta agbunga iti daytoy nga panagdengeg mi iti saom. Ket maibiyag mi iti naldaw-aldaw nga panagbiag mi. Amin dagitoy dawaten mi dalan mi itinagan ni Jesus nga anak mo kan Apo mi. Amen. Amen. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Anen, kumusta kayo? Kabsat mi kakarat katilata ket kadawayan na bayan ti tayo panang kita kadagitoy nga puntos nga pagngantay pagpampanunutan itama nga rabii to takit September 28 Reverend September 28 2021 ket tay kablawan pa man dagitoy nga grambak nang nagruna dagiti kabsat tayo apo nga papadi Reverendo. Tay man kablaawan iti advance happy birthday kini Reverend Father Dexter Martin. Ag Father. birthday suna no October 2. So nga isagsagana yon dagiti regalo yo kini Father Dexter. Happy birthday, Happy Father birthday, Dexter. Ito no may nga Sabado na ito, no? Sabado. Well na po. So, happy birthday, Father Dexter. So, nakot nga ron ti Chancellor tayo. Ken kastapin, ada pa iti may isang birthday, Reverendo? Ito na Domingo, October 3, sumat iti panag-birthday ni Father Lauren William. So naapo iti parish priest ni St. Paul Sayangan. Happy birthday, Father Loren. Ken birthday. kablao kada kayo amin ita atok sayangan. Ken kay naman na naman iti kasi parish iti Don Bosco niya. Ni kadwa ni Father Richard Kang Jr. Matijay. So manen kablao kada kayo. Ken kasta pa yan iti bait na daytoy ni narigat nga panawen tayo ket yubkas tayo met ti panagikaykay sa panakipagladingit kadagiti kabsat nga pamilya nga nawanan iti ayeten iti biag no Brendo adu ti pumuspusay kadagiti nga tiyempo nga talagan so kabutbuteng agpaiso anad tayo apo ti daytoy nga pantay paspasaran nga pandemya. Ket ngarod puta daytaket ngarod iti tuyen daytoy iti konteksto tayo narigat nga panawen nya Reverendo Lester. So siguro nasayat nga iti daytoy nga rabii tay man kitaan daytoy meta may panggep iti makuna nga bertud ti namnama the virtue of hope. Well, idi napalpalabas antay ket nga ron nakita ti realidad ti makuna nga temptasyon naigday tamot lang ket nga ron dagitoy istorya iti Biblia iti original sin ken iti istorya ni Cain so nakita tayo met ti realidad ti basol
So, iti panagbiag tayo akas Kristiyano saan lang ang dagijay no di kat adapay kat dagitoy nasasayaat nga bambanag ti panagbiag tayo met tinespirituan nga biag tayo adda di makunkuna nga bertudes nya. Na po. So adda di makunkuna nga theological virtues niya kadi dagijay reverendo. Ito po di talo dito nga theological virtues. Ito faith, the virtue of hope, and the virtue of charity. Love. Wen so dagijay talong bertudes ti pamati namnama ken ayat dagijay ket nga rod iti makunang nga theological virtues nga magsipud ta adu ket nga dayto nya so tay focus pa lang itang rabi the virtue of hope panangin namnama ken ti pananginanama tayo ket iti antay nga rod denggen nga istorya itang rabi ti pan iti Bible story segment tayo kadi istorya man ni Noah, no? Istorya ni Noe iti libro ti Genesis ket dawaten tayo man nga rod ti panangi basat kada tayo ni Reverend iti dayta nga istorya ti Biblia. Dayto ya may basa na daw iti libro ti Genesis. Dayto iti pakasaritaan ni Noe. Talo ti anak na alalaki, da Sem, Ham, ken Japhet. Nila Noe tinaimbag a tao idi panawen na. Nagbiag iti panakikadkadwana iti Dios. Ngem nagbalin adakas dagiti amin na tattao iti imatang ti Dios, ket nagwaras iti kinadakas iti amin a lugar. Nakita ti Dios adakas iti kasasaad ti lubong, ken dakas met iti panagbiag dagiti tattao. Kinuna ti Dios keni Noe, inkedeng ko apukawen ti iti amin at tattao. Aglablabasen iti kinaranggas ti lubong, gapu iti dakas nga aramid da. Dadaelag ida amamimpinsan ken iti lubong. Mangala ka kadagiti tarakenyo, tarikayo asidro, ket mangaramid ka iti dakkel a daong nga addaan kadagiti kwarto. Pastaam iti alketran iti uneg iti ken iti ruar. Aramidam limagasot ken tallupulo ket tallo a metro iti kaatidog. 20 ket 2 a metro ti kaababa ken 10 ket 3 a metro iti kangato na. Ikam iti atep nga 40 ket 4 a sentimetro ti ngatngatuan na kadagiti diding. Aramidam at tallo a kadsaaran ket ikam iti ridaw iti sikigan. Layusak ti daga tapno mapukaw amin na parswa. Matay to amin nga adda biag na iti rabaw ti daga. Ngem makitulaga ken ka, lumugan kayo iti daong, sika, ti asawam, dagiti anak mo ken dagiti asawa da. Ikuyog mo ti sanga pangasawaan iti amin nakita ti animal ken iti amin nakita ti tumatayab ket di mo baybayan a matay da. Mangala ka iti amin nakita ti taraon nga agpaay kada kayo, kastamet kada kwada. Inaramid amin ni Noe ti imbilin ti Dios ken kuana. Kinuna ni Yahweh ken ni Noe, sumrek kayo sa nga familyaan iti daong. Nasarakak asikalaeng tinalintag dito'y lubong. Mangikuyog ka iti 7 a pangasawaan iti amin nakita ti animal a maibilang a nadalos, ken sa nga paris iti amin na saan a maibilang a nadalos. Mangikuyog kamet iti 7 a paris iti amin nakita ti tumatayab. Aramidam daytoy tapno mataginayon ti amin nakita ti animal ken tumatayab, ket umadudan to manen iti rabaw ti daga. 7 nga aldaw manipod ita, pagtuduek, nga agpaot iti 40 aldaw ken rabii, tapno mapukaw ti amin na si bibiyag a parswa. Ket inaramid ni Noe ti amin nga imbilin ni Yahweh. Agtawen ni Noe iti 600 iti malayos ti daga. Naglugan nga rod iti daong akadwana ti asawa na.
dagiti anak na ken dagiti asawa da, tapno malisyanda ti layos. Kasimbilin ti Dios, inkuyog na ti pangasawaan, ti amin nakita ti animal ken tumatayab. Maibilang da, man anadalus, wenno saan. Dimteng ti layos, kalpasan ti 7 nga aldaw. Agtawan ni Noe, iti magasot. Idi maika 17 aldaw, iti maikadwa a bulan, pimsok ti amin nga ubog ti dakkel a taaw ti uneg ti daga. Naluktan dagiti amin a pagwaran ti danom ti tangatang. Ket nagtudo ti unos 40 nga aldaw ken rabii. Iti daytamet lang aldaw, limugan ni Noe ken ti asawa na iti daong. Kadwana dagiti 3 anak da, Sem, Ham ken Japhet, ken dagiti asawa da. Limugan met ti amin nakita ti animal, na amo ken naatap, dagiti agkakarayam ken dagiti agkarkaradap, ken amin nakita ti tumatayab. Kas imbilin ti Dios, sa nga pagasawaan ti tunggal kita ti si Biag a parswa, ti inkuyog ni Noe iti daong. Kalpasan na, rinikpan ni Yahweh ti ruangan ti daong. 40 aldaw ang nagpaot ti layos. Di makkel ti danom agingga atimpaw iti daong. Idi umadalem na yanod ti daong. Nagtultuloy di makkel ti danom agingga an tinep dagiti kangatwa na bantay. Imadalem ket ngimato ti danom iti 7 metro iti labas ti tuktok dagiti bantay. Natay amin na nabiyag iti rabaw ti daga. Dagiti tumatayab, dagiti animal ken amin at tattao. Natay amin nga addaangs na ditoy daga. Pinukaw ni Yahweh ti amin na sibibiyag ditoy daga, tao, animal ken tumatayab. Malaksid ni Noe ken dagiti kadwana iti daong. Saan ang nagimba si danom iti uneg iti may sangagasot ken 50 nga aldaw. Isao ti Apo. Agyamantay ti Dios. Thank you, Reverend Lester. Tinayta pa nang ibasam ti Estonia ni Noe kat nga rod iti libro ti Genesis ket kabsat iti daytang sa istorya ni Noe mabanggit ket nga rod ijay iti ti rainbow. The rainbow in the cloud shall be the sign of my covenant with you. Kada dijay ket kasla nga simbolo iti namnama ket nga rod. So manen ti daytoy nga rambiin tay man kitaan daytoy realidad met iti makunang bertud ti namnama. Kasapulan tayo daytoy kadagitoy nga aldaw ti pandemya. Narigat talaga iti daytoy nga tiempo tayo niya, Reverend Lester. Nga rod Apo. So, antay man kitaan kat nga ron, dagito'y naduma-duma nga bertudes, kasi siyempre, di nga ron, nabanggit tayo ito, di makunkun nga theological virtues, kat apay nga theological nga makuna dagito'y. Nagsipud palubusan na tayo nga kasla makilangin, kanya po Diyos nga diretsaan, no? So, di nga ruti na imbang nga damag ijay adang kanayon iti daytoy ko nato nga direct line kaniya po Dios tapno makikonnect ken kwa na pamagit nga ruti karaharag ken daytoy na dumaduma nga pambanag nga sagot lang iti Apo kada tayo. So nga kasmarigan ko may iti pamati no anya ti aramidon ti pamati kada tayo reverendo. Ti iso deti by faith ket it looks beyond the horizon of human knowledge and it clings to the truth and mysteries revealed by God in Jesus Christ. DJ, in other words, DJ, panamati tayo kat nga ron, no? So, panamati, iti Dios, kaya ni siyempre, iti panang-akseptar tayo, kadag iti amin nga bambana nga impaltiing na kada tayo. So, DJ. Then, iti namnama kat nga ron, so, iti may kadwa nga makunang bertud theological virtue, kaya itay panang talak tayo iti Diyos,
kaya na ti panagtalined tayo nga ito yan, faithful mahuna, faithful to be faithful to His promises if we correspond to His grace. Kan siyempre may katlukit Dito'y by charity. Di Iti panagayat tayo ayat. kanya po Diyos. when kaya ayatan tayo suna agsipod tayo suna kat nga rod iti tayo jay kung natin nga sumambonong the perfect good, the highest good, kaya isukat nga rod iti ultimate end tayo. So di jay kata niya nga dahito yung nga rod nga theological virtue of hope ngay Reverendo. The theological virtue of hope, it is a theological virtue infused by God into the will by which we trust with complete certitude in the attainment of eternal life and means necessary for reaching it, assisted by the omnipotent help of God. So kita tayo dito na dumaduma elemento na tayo muna di ko na nakita kaslangay nga inted ni Apo Diyos na ito kada tayo babaen na ipted iti niya kuna na will saan ka di. Bueno po. So nung tayo adalen ada ngamin day ay makunkunang faculties of man, inner faculties of man dito ikat karamanan iti di may sakat di intellect and will. and the will. So di jay. So adamot dagiti di virtue nga maipan iti ti faculty ti intellect nga makuna. So daytoy hope infused by God into the will. So ijay ti nangi panan na kuma nya ti Apo Dios. Tapno agtalek tayo kat nga rod ken kuana iti dayta dati na tayo nga certitude in the attainment of eternal life and means necessary for reaching it, assisted by the omnipotent help of God. So DJ man ti may magang to yan virtue of hope. Kaya siguro tapno mas mawatan tayo dito kabsat mi kaya kitaan tayo diti rumbeng aramiden ya ti rumbeng aramiden iti may nga tao nga mangnamnama. Kaya daytoy adamat ti level na ngamin nga paiso. Siyempre, dadagiti kasla nga yan, beginners. Bueno, Reverend Lester, dadagiti kasla nga agrugrugi pa lang. When kaslamot lang ti pamati, dadagiti agrugrugi ti pamati. Kasyamot lang itinamnama, dadagiti agrugrugi tinamnama. Adamat dagiti medyo naka-advance. Bueno. Ken adapay met di talagang nagpigsat ina panginanaman da talaga. So di makunkun na quote in quote perfect no. So dagitoy anya ngay dagitoy nga rod nga paiso kang runaan na siguro bilang tiladtan nga kasla nga beginners tayo. Ano tayo agrugrugi tayo toy beginners tayo pa lang iti daytoy virtue of hope. So adangay dagitoy suggestion dito anya dagiti rumbeng aramiden dagiti beginners. So anya ti muna ditoy Reverend Lester for beginners. For beginners, you are to avoid two extremes. Kuna na toy. Avoid two extremes dito jay nga contrary to hope. Iti mangikat kada tayo iti dito panagnamnama tayo. So dito may sa ditoy it's the first extreme, dito presumption. Di kahit nangasawan, presumption is assuming we know what is right and then acting on it. It is very clear that there is almost no difference between presumption and rebellion. It is an attitude. Pambalag tin espiritu na ba na biag tayo ket agdepende ka ni Apo Dios kuma ket isu iti suruten tayo. So ngaron ngay di jay ko na tayo nga discernment matmanin iti panagbiag. Nga kanayon tayo mga karkaragan dayta iti dayta kararag tayo iti amami kas pangarigan. Nga niya ko na jayan na matungpal kuma tinakam mo ti jay. Ta no agkararag tayo iso di jay ti birukan tayo anya pa iti paggayatan iti apo iso iti aramidek. Jay han nga di jay anya ti pagayatak tungpalan ko man ni Apo Dios. Jay request saan iso nga iti panagbiag tayo ket ti jay biru ka ma di pagayatan ti Apo numan pay siguro narigat tayo tangag pa iso ngamno iso iti pagsayatam ngamin di jay aket iso iti matungpal no. So
Di jay nga no, dito yung presumption kas lang ay nga you presume too much. Kaya di jay, it is an action based on your choice, on our choice. Saan ko mga kasyay niya. So, wanda dito yung biblical basis na di jay, nga ibaga iti Ebanghelyo ni John, anya ka di jay nga Reverendo Lester. Iti ko na to, apart from me, you can do nothing. So, nagpintas di jay nga pamalagip, nga gapu iti Ebanghelyo ni San Juan, apart from me, you can do nothing. Iti Ilocano na ka di jay. Awan ti maramidan yun, no, tayo kayo kanyak. Awan kayo kanyak. Kasi, so, we remember that God is infinitely good and merciful, but that He is also infinitely just. No? So, palagip niya po San Pablo DJ. Kaya He is disposed to save us. Ti magandamag is disposed to save us ng madati kondisyon. But on condition, so anya DJ condition ka di? On the condition that we cooperate with His grace and that we work out our salvation in fear and trembling. Amen. So Amen. DJ nga pa so dalatama tati condition nagsabat ngayon dito ya. Dito grasya ni Apo Dios ken ti panaki-kooperar iti tao. Nagsabat DJ nga pa so DJ ti mo nang maiwasan tayo ngay palagip na dito dito ikat nagaputi makunang spiritual masters niya. So DJ presumption ti maysa ken anya di maysa despair. So kasanumot dito despair Reverendo. It's a contrary to hope. Takong na to, it is despair is defined as a deep sadness or loss of hope. When DJ despair sa nya ka DJ kuna na ito yan malagip mo ti Lucano na ito no ibaloy na Despair. Nadya kuna dati baloy na dito ngamin pansagang kasi sa mo DJ DJ kasi lang talaga nga awanin ti kaya pa pananti pa nagbiag. Enerhiya mo talagang napukaw iti namnama nga ron. So DJ opposite iti namnama dito So dito masapol maiwasan DJ kat nga ron. Kuna na ti should avoid presumption and we should avoid despair. So to avoid despair and discouragement, ano kasanumot dito nga ron ngay Reverendo? Kahit masapol we have to realize iti kaasi, the mercy of God. Nga dito kat saan nga pulos nga mapukaw. Karon no datayo kat agbabawi iti basbasol tayo. Ano mamingsan kat iti basol tayo. Ayo kasla nga hantayon nga makarwar iti dita nga basol. So nga awanan tinamnama tayo, maawanan tayo tinamnama. Ag-despair tayo. So nga dita we should realize the mercy of God. Yeah. So, hindi ti masapong nga agpasyon constant mo lang ngay nga maamirisan tayo agpasyo. Dadagiti ko nga rukab sa tayo nga dahil nabimagsak na natnag na ti makuna tayo nga despair ta handa nga patsenen dahil ito'y kinaman nga asi kinaman nagayat iti apo. Kaya siguro kas lang ngay nga nabanugdan iti talita kanayon nga panakatnag da. Dahito nagpintas kat nga ro day pamalagip dadya surat ni Apo Santo Papa nga libro the name of God is mercy. Muna na jay kat iti Apo saan nga pulusan nga mabanbanog nga mga pakpakawan ka datayo ti mabanog nga mang dawat iti kaasi na pamakawan na. So nga DJ yung tinagpintas nga paisungan tayo Amerisen, tanya ngay, datayo managbasol tayo, nagpaisong, DJ kat nga rin mat tinay maganda magkati apo, itinalantamat na itang pamakawan na because well indeed God is merciful, God is loving. No? Anya pa'y Reverendo. Kuna na to, it is necessary then to rise courageously from one's failures or faults and renew the journey with greater effort and zeal. Ate Apo. So di tayo kanain nga ibagbagan tayo paiso ngayon kan siyempre mumatpiman nga paiso ti tatao day tanang nang runa kadagiti nakapandas nga di jay sige no naitublak da yan bumangon naman ito importante
Madayay nga ron nga agpaiso iti panagbiag tayo nga tao, sapol nga da iti mga gantayo. Oray no maminsan amo tayo dayta iti level iti panunot, masapol nga agpaiso matada mangibaga. Kada tayo kayam dayta. Ket dita simple lang nga banag agpaiso ket nya takal mati kay papananay so nga dayti ati siguro yawis manen iti apo kada tayo kas Kristiyano agpaiso tatayo ket nga rod iti makunang panakangiwat na panakasakan na panakaima tapno dagiti kabsat tayo nang nangruna ket nga rod dagita mawawna na iti namnama ket mapapigsa na lang tamet ma-inspirada iti panagdalyasat iti dayti biag nya. So uray ni San Agustin saan ka di anya di ko na ni San Agustin diti. Even sins, so far as they are an occasion of making the soul more vigilant and cautious. So DJ mati epekto na DJ kapunta ket nga ron nga amom DJ nga pagkapsutan akit ipatuldo na dayta kuna niya po San Agustin nga it makes the soul more vigilant and cautious. So when siguro kapunta napadasanan akit mas amo naman ti aramiden na tapno maiwasan na dayay so anya pa iti mabalin nga aramiden nang nangruna dagitoy ko nato nga beginners ito iti the virtue of hope for beginners anya ti daduma pang rumbeng aramiden tayo. Kapsat for beginners, we should endeavor to raise our thoughts to heaven. Itangad tayo ang kabunyan nakunada. Itangad tayo di langit data or nyati mapadpadasan tayo nga rigat ti panwenno panagkita iti panagbasol ket kuna natoy masapol ang we have to there is to daytoy panagdisdain iti bambanag ana ilubungan masapol dayta ta amo tayo met nga awan iti banag dito lubong nga complete nga makapennek iti puso iti tao. Amin dagiti even pleasures, wealth, honors, amin dagiti nga ket they pass ken dagiti ket mapukaw, they are temporary. Kung mabasa tayo nga rod kakabsat iti ebanghelyo ni San Mateo, Matthew 16:26 nga what profit a man if he gains the whole world but loses his soul in the process. So dita po. So DJ agpaiso ta pangit panangi tag-ay iti panunot tayo iti apo ken iti langit no. DJ kas lang ay nga ti pananginana maket ti panang kitkita DJ gawin ti papanam nasayaat nga lugar. Amom nga adda ti papanam nga nasayat nga lugar ket i-focus mo dijay. So nga tapno dagitoy dagitoy nga mga to istorbo ken kakas pangarigan iti panagdalyasat mo ket kayam nga ibatim dagiti jay dagat nga rod ti agururay nga nasayaat nga papanam. So DJ ken dayta panangamiris nga agpaisong awan talaga iti banag nga pennek makapennek iti puso iti tao. So dagita banbanag iti nainlubungan nga agpaisong banbanag awan dagitoy aglabas dagitoy ket mapukaw dagitoy. Ken kasta pa yan daytoy mahikadwa reverendo to be comforted in their labors and sufferings. At amo tayo met nga suffering accompanies us inevitably from the cradle to the grave. Awan iti maka-escape iti daytoy nga panag-suffer. Amin tayo, padasan tayo daytoy nga suffering. Daytoy tapno daytoy panangitangad tayo, panangitagay iti panunot iti apo, iti langit. Kaya tapno makomfort tayo. Ito'y panagrigrigat tayo diti rabaw iti dagat. Anya nga ikat parte nga rod iti biyag nga rod dayta. Han nga talaga mapukaw.
daytoy. So kung natin na parte ti mystery ti biag na po Jesus ang nga inikat dayta ngem inikan na iti kay papanan, no? Bueno. So naikan iti kay papanan daytoy panagrigrigat tayo kat ngarod. Kaya well siguro iti nasaya dito nga ehemplo kat awan sa bali no di daytoy santo tayo itang aldaw ramrambakan tayo iti piyesta ket ngaron ni San Lorenzo Ruiz nga umuna nga martir iti umuna nga santo kuna kuma iti lugar iti pagilian tayo nga Pilipinas ang gadi reverendo. Bueno po. So alan tayo daytoy nga gundamay mga mangkita manen iti dayta ababa nga biag ni Apo San Lorenzo tatatakat nga rod iti piyesta na daytoy, no? At sa San Lorenzo Ruiz. So nati umunakat nga rod nga santo tayo Pilipino sino ti may kadwa ni Apo San Pedro Kalungsod, San Pedro Kalungsod, no? So dawatin tayo ti panangibabat na dagito nga santo tayo tutulungan da tayo. Kaya nasayat launay nga antay kitain mo tayo ito, ikanamirisan nga dagito duwang nga santo tayo kat makuna nga laigo dagito isang gadi reverendo ni San Lorenzo Ruiz kat laigo dagito kat ni San Pedro kalungsod sumatlang kaya well kablao magayam kadagiti pong katikista niya itang sa TM puri maramramakan meti daytoy bulan dagiti katikista. So yubkas tayo mati pagyaman tayo kadakwan ti panangitid da ti serbisyo da iti simbaan ket ngaron niya. So anya ti malagi po nga istoryanan ni San Lorenzo reverendo. Iti dumat iti iti basahan manen iti panagbiag na ngay ket iti garod may sa iso ng eskribano no secretary ket daytoy ket na he was actually brought to dati kinadwana nga napan ijay Nagasaki ijay Japan ket ijay meten nga amutay meten nga ijay met nga during that time ket adu iti maper-persecute nga Christians from the government isong dagiti narigat matlang iti panangibiyag da it pamati da ijay matlang garod Nagasaki nga na torture isuna. He was put to death along with adu iti kakadwa nga martiris matlang apo. Ngem no iti kitaan ti panagbiag na kat nagpintas diti kinunana nga iti kunana nga adalang iti ribo nga biag ko amin dagitoy idaton ko kini Apo Dios iti dayta nga gundaway nga ma-persecute dan mapapatay dan dinamag dagiti mang persecute niya dan no ito ilaksid da ni Apo Dios ilaksid da iti pamati to turn away from their faith ngam kunana okay no adatin amin nga dito ribo nga biag ko idaton ko para kini Apo Dios iso nga dito na persecute ngod isuna natay. He died from suffocation kano po. So iti talagang makita tayo mo ti panagbiag ng in daton na in sacrifice na iti biag na iti pamati na para iti pamati na kini Apo Dios. So dati Apo iti Well, so sapay kumata ma-inspirar tayo agpaisuri taday ito yung biag ni Apo San Lorenzo nga santo tayo kat nga ti Pilipinas. So naibagakit nga ron nga isuna ket pimunatay na martir ket nga ron iti September 29, 1637, no? Iti tawin na ket ubing pa 42, no? Kasunday ta 42 ubing pa ya. Katawanan nyo siguro Apo Berlin. More or less so, you know. Ket day nga ron dawatan tayo iti panangi babayet na ket isuna ket nga ron na beatify ijay Rizal Park ijay Manila babayen ken ni Apo Santo Papa Pope John Paul II. Pope John Paul II wen ket syempre itamot nga isuna ket santo met lang ket nga ron, no? Isuna actually ti makuna nga umuna nga na beatify
iti Ruar ti Vaticano, no? So the first to be beatified outside the Vatican. So nakit nga ron ti isuna ni San Lorenzo. Ken siyempre nakanonize isuna idi October 18, 1987. Yung ijay Vatican matanda ito yan, no? So dijay so isuna ti patron kat nga ron ti OFWs, no? Ken migrants in general. So dijay kita di Domingo gayam reverendo day bakit narambakan mo't lang ijay ti Seafarers. when kan kasta pa yan ijay day for migrants and refugees, no? So dadi jay mensahe ni Apo Santo Papa may panggap kat karo dayto panang bigbig tayo mo't lang tunggal may sakada tayo towards the greater we kung wala ni Apo Santo Papa jay. So ito sapay ko mga agpaiso tayo mapagpadasa nga pandemya ket ipamiris na kada tayo nga all the more kita tayo kumadijay nga amin tayo ket agkakabsat nga agpaiso. We are all brothers and sisters, nya. So itintay nga rod pa nang itultuloy mang kabsat, tintay pa nang dawat ti ito yan intercession ni Apo Saint Lorenzo, tayo man dangken da ituing kanta. Ken kabsat so dijay ket nga ro di kanta ni Apo San Lorenzo dijay nagapukot nga ro dijay famous line na kuna nakot nga ro if I had 1,000 lives I will give all of them to him, no? So manin dawatan ti panang ibabat ni Apo San Lorenzo ken happy fiesta kadagiti parparokya kimkimong Parokya Tilwakan. Anya pay. San Lorenzo Ruiz. Wen parokya Tilwakan happy fiesta kada kayo dita. Ket sapay kumata wen nagramba kailan tamat oray kastoy. Panagramba kuna tayo ket iso dayta panagkararag. Panagyaman, panagdawat ti panangibabaet ni San Lorenzo Ruiz. Nga santo tayo. Amen. Amen. Okay, so DJ kat nga ron, DJ kinita tayo because of this kuna tayong as we endeavor to raise our thoughts to heaven as hopers, let us be comforted in our sufferings and labors in this world. Ken dati may katlupa dito nga punto ket nya dito ko na dito to be encouraged to be good, no? So tapno ma-encourage sa ilang tamit nga mangituloy nga grabe tinasayaat human uray man pay ti aglawlaw tayo ket adu iti dakes nga paspasamag ang kadi reverendo Wala po. when so ko na tayo well the practice of virtue is arduous no narigat lang tamot tayo nga rod ngem di jay kas kana day ni bagbaga tayo di muno na nga kas lang amin pa nagkalayat ti bantay dayta so nga ron nga narigat ket ipapatim lang tamit nga kumalayat tano pababa
baka ko na mga mayaten pababagay ang ganamat nagka. So nga narigat met di jay kano so nga no ko na mga nasay ati kwan medyo kita-kita mat basit baka talaga gayam nga pababa nga kapababa iti na spiritual na panagbiag mo ya. So di jay kung na pa it's necessary to be detached from everything, to renounce one's own tastes, to turn back to the continuous attacks from the world, the devil, and the flesh. So di jay kinita tayo lang iti saan kung na tayo threefold source of temptation iti to yan iti lubong iti diablo ken iti ito yun iti lasag iti threefold source of temptation. And it is worthwhile to struggle for a short time during the brief years of this life in order to enjoy the eternal blessings in heaven. So manin dito ket uray nagrigat ka unam ditoy ababalang mo dayta nga tiempo kumpara to di jay eternal na nayon nga biag sa jay no paraiso nga kuna tayo no. So di jay si dagayat nga ro ti pamalagip niya for beginners we should endeavor to raise our thoughts to heaven in order to disdain the things of the earth, to be comforted in our labors and sufferings, and encouraged to be good. Dagay beginners. Kasi naman nga dagiti medyo advanced dito reverendo. Niya dagiti kasi lang ituloy na nga rami din. When for the advance, dapat katang kanong agbalin nga complacent. Iti dito nga panagnama. So nga masapol we have to intensify as much as possible our confidence in God and His divine assistance. Iti tulong namat lang. So masapol ni mga papaunag pay. Saan ka agbalin nga, okay na ito yan, naka-advance akon. Mabalinan. You have to intensify kung na to Okay, when? Kaya ramanan na, di jay never to be preoccupied with anxious solicitude for tomorrow. Di jay, I think one day at a time, So nga, dahil parte ti Banghelyo mo't lang ijay iti apo, malagip mo jay think of the flowers growing in the fields kung kuna iti apo jay. So ang kayong madanagan, no? I will provide kuna iti apo, so do not be preoccupied with anxious solicitude for tomorrow. Ken may kadwa nya di may kadwa dito reverendo. May kadwa to simplify their prayer as much as possible. To simplify prayer, apa nga ta simplify prayer ya? Well, nagsipod ta dayto kita malagip mo lang baga ti apo iti sabaling parte ti Banghelyo. No nagkaralag kayo, do not pray like the pagans, the Bible, the Bible a lot of words. Awan ti kaya mamaya na dagita nga words nga sao kung kuna iti apo. Sus rather simplify your prayer. Iso nga amuyog sa daytoy basic prayers tayo makuna nagi so nga ron nga insuro iti apo kada tayo di jay. The simplest form. Our Father, di amami, kompleto di jay. No lakid di agpasyo kararagan tayo nga si pupuno di jay. So ngayon no kararagan magpasyo din inayado mamin aditap no nanamam niya. Amami nga dat sa dilangit. Madaydayaw ko matinagan mo. Kompleto di jayan. So, mo ko na nga, ko nga mo nga kararag. Prayer ba ako na? Ano nga masapul nga di ko na spontaneous nga kwan. No, actually nga feel mo nga kararag. Di jay lang. You just have to meditate. Kararagam di jay. Nagpintasan na di jay nga kararag. Our Father, the Hail Mary, glory be. No? So di jay ti bagbala to kadagiti advance actually simplify ti panagkararag na no di nga rod amuda nga iti apo muda di jay sitwasyon da basta di jay kas lang nga makikonek ka nga agpaiso itagay mo amin iti apo. So di jay kadagiti advance di jay
Ken niya ti sumaran ulit Reverendo. Number 3, to advance in detachment from all things. To advance detachment from all things. So di jacket nga ron nga paiso di napigsa ti pananginanamam, kita mabalin maiba ay haan awan da tay batik tay na. Detachment. Ta amo mga ron nga nagpintas ni papanam ken alaam to jay. So awan tinam na awan mamay na dagita, batim dagita kung kuna na di jay. Ang iso ti namnamam dagiti bambanag nga dagiti makita na ilubungan siya po. When so nagpintas di jay. Kaya may kapat kung na nakit nga ron to advance with great confidence along the path of union with God. So manin dadaytan ang confidence na ta napadasanan, at least na when diyan napadasam at least napadasam diyan akit amumon nga paiso akit itultuloy mo daytan to advance with great confidence along the path of union with God. Tatan dayto iket ti beginners ti advance adamot tigay kasla mas advance manen. Reverendo. Siguro dagiti ko na medyo spiritual masters when can the saintly people nga mako na. So dagi jay yamet iti araramiden da tapno well dito yung amin na pananginanama our hope just like any other virtue faith hope and love kasla ngay nga agtultuloy nga dumakkel da padakkel awan iti pagpatinggan na. Tangamin, ti ayat iti apo kasyamot lang. Kanti kinasanto iti apo kasyamot lang. Iso nga, may tuloy na ito, dumakkel. So nga adadag ito yung makunang, for the advance manin, advance, for the perfect namnama, dagito yung beti adda. So niya dagitoy Reverendo for the advance for the perfect that they should endeavor to imbibe more and more the principal characteristics of the virtue of hope. When so isu da nga iti kaslang diti na modelo ti pananginanama. So kitam di jay ket kitam ti wagas ti panagbiag da isudad dagita ti mangibibiyag nga talaga ti pananginanama. Panangibibiyag met lang ti nga rod panamati ayat. Panamnama met ti pananginanama anya mo dagitoy. So makita tayo dagitoy dagiti na mga puntos kas pangarigan kuma iti anya daytoy Reverendo. Universal confidence in God. So anda talaga dayta confidence da iti apo napigsa nga talak met lang trust. Talak met lang they have that universal confidence in God. Kasta pa yan that the unshakable peace and serenity saan nga pulos nga magungun nga kapya ken talna. nagpintas nga nga imahe. It's a very good image, the unshakable peace and serenity. So ngay nga uray nga agpayso gulo siguro ti aglawlaw mo addaday ta at talagang addaday ta nga kapya. Unshakable peace and serenity nga dakeng ka. Ti COVID cases iti aglawlaw adalat ta talna ken kapya iti biag. So di jay ti dawatin tayo mga agpayso kada tayo day ta pananginanama ket nga ron no. So kan kastampayan they desire to die in order to reach heaven. So daghan tayo iti yan dagiti nga ron dagiti taon nga napigsa ti pananginanama da nga mabalinen nga daday ta kasla nga mabalinen na po mataya ko kasla jay. Now you let your servant go in peace. Nadi kasla jay di kapadasan ni Simeon iti ebanghelyo nagpayso kapunta nakita na ni Apo Jesus mangisalakan iti silaw ti lubong ita di jay. So nga at kasi gayam di jay. So nga tigarod no salud-sudan tayo nagpayso tunggal may sa kada tayo o na tayo nagpayso kahit nga mapan iti langit. Siyempre kaya tayo mapan ti langit.
Ano ko kunada nga Paano? kaano tatan. Ay, aguray pay ko maa. Asla say. Ngem adda dagitoy kun nato yung tattao nga napig sa ti pananginanama da nga ano kunam tata awen tayo. Kasla kasjay ko mati arig na di jay ya. Kasla ni ko apo ni di Santo Tata ni Saint Lorenzo Ruiz apo. So Wen. a man of hope at the Lord that he desire not to die in order to reach heaven. Apo. Wen, so di jay nagpaiso eksakto nga ro daytoy nga ni daytoy di ko na tayo nga providence ang pamalagi pa mabayin kadigiti bambanag ti biag tayo nya. So di jay ti ko na tayo nga mangibibiyag ti pananginan nama. Kaya na kasta pa yan, kamodyanan na dangay ti jay uray dito irabaw iti dagan ket para kadakwa that's already heaven. Heaven begins on earth. No? So dagijay ti bambanag nga agpaiso nga kitaan tayo may panggap iti da ito'y makunkuna nga bertud iti namnama. Daytoy dadto mga banag pay iti panagbiag tayo diba dali ko na tayong data virtues adam ti makunang gifts of the Holy Spirit. Kaya dagitoy ngamin agkikinaman kamayat na kita wala ti Ilocano agkikinamayat na kita ag gurnong dagitoy agtitinulong tapno de nga ro matulungan tayo at tao nga mga doon mangdalan iti panakaisalakan. So along with the gift the virtue of hope ket ada jay makunkunang gift of fear. The fear of the Lord. So dahito iti accompanying gift of the Holy Spirit. So niyamat na ito reverendo may panggap iti gift of fear anya ti kuna iti panusuro dito Nagapon sa ito yung CCC po niya. According to iti na isurat, the gift of fear is a supernatural habit by which the just soul, under the instinct of the Holy Spirit, acquire a special docility for subjecting itself completely to the divine will, out of reverence for the excellency and majesty of God. So dito kahit nangasawan ti the gift of fear. Amen. So it is a supernatural habit. Nga tapno iti daytoy kararwa tayo, mabenti panangidalan ket nga ro ti Espiritu Santo, maadan tayo nga di jay dayta panaka our openness, our docility. Iti panangidalan iti Espiritu Santo tapno agtalek tayo, di nga ro agtalek iti apo kaya na dadayta nga panang bigbig tayo nga iti Dios ket Dios kasi kumanya data reverence ng makuna iti kina Dios iti apo iti Dios. So manenda ito makita tayo siguro pa nga nalalaing no kitaan tayo dagiti epekto na iti panagbiag tayo anya ti aramiden da ito makunkuna gift of the fear of the Lord ti panagbiag tayo. Sada iti upat nga banag ditoy anya ti muna reverendo. Muna a lively sentiment of the grandeur and majesty of God, which arouses in the soul a profound adoration filled with reverence and humility. Okay, so DJ lively sentiment of the grandeur and majesty of God. DJ nga yung agpaisong DJ experience of awe and wonder dito yung makunay. And the fear of the Lord. So nga dali nagpintas nga kanta niya kung na jay how great thou art. Iti lang expression na dito So ada ko mga agpaiso di jay nga rod. Tapno ada dayta nga pagdaydayaw mo. Pumundag nga iti wow. Daydayaw gyaman na iti apo iti dayta nga sagot na kala siya ada dayta adoration, profound adoration kat nga rod nga umapay iti kararwa iti tao no. Kasta pa yan maikadwa dadi ko na great horror of sin and lively sorrow for ever having committed sin. So di jay mati sa bali man nga bangin na di jay
Ket daji horror for sin na daji ano tawag nan kas lang kanya dayti ngamin nga basol makita nga madi ket adaywam kalasay horror for sin. Kaya siyempre no natnag ka iti panagbasol na dayta sorrow dati guilt the sorrow kaya't kaputi dayta siyempre agbabawi ka ket agsubli ka manen iti Apo no so dijay kaya stopin may ikatlo reverendo An extreme vigilance to avoid the occasion of offending God. okay so kaputi dijay matlang arod at dayta nga vigilance sumumaten ang mga liklikat nga rod kadag iti babanang nga mga patulduken ka iti panagbasol. Kaya na kamaujanan na maikapat ket ano iti The perfect detachment from all created things. wow so DJ manin babayin ti dayta nga sagot iti fear of the Lord ket DJ nga rod panangi yadayom detachment kanate detachment from created things. Taray takot kuyudan na kat nga rod. Kayudan na ka nga pababa. So, niya nga iti panag biag tinespirituan kat di ko you soar high. You soar high in the spiritual life. So, di i-attach mo tin na ti bagbagi iti na spiritual nga bambanag. Dagi ti pamalagib na dito So, dagiti mang kabsat ni kan Kristo iti bambanag ngantay kinita kat sapay ko makatulong dagitoy tintay panagpampanunot nga agpaysoan kat dagitoy bambanag nga may naig iti na espirituan nga biag tayo nga gapumot lang kat nga ron daytoy iti nasantuan nga Biblia ket antay kitain iti implikasyon na daytoy implications na iti panagbiag tayo. Kaya kasjay kabsat mi ng Kristo ni napaspas ti panagtaray iti oras kaya tayo tuloy manin nga kitaan pa yan dagiti daddo mapay nga bambanag nga makatulong kada tayo ti panangibiyag tayo iti sao iti Apo. So kasanuday ito yan nga Reverend Lester. Kasi nga dahito isa mo ti maudi pa lang siguro ag-exit tayo pa agpakadak siguro po niya agpakadaya agpakadak pa dito air dito radyo kaya dito matlang live at ako on October 1 kat apanak meten iji abatan kat dito ada ka abatan so medyo ada yumet no apanak dito Bagyo to makikadwa kay ni Father Berlin so nga ni Father Berlin pa lang ti ano sa nyo pa lang ore awanak di balita sublita yun to for 1.5 months siguro nga agiksitak pa lang dito yung programa tayo Adal Biblia at agyaman na kada kayo agyaman na kini Father Berlin matlang. So thank you Reverend Lester katero ti panangikadkadmom kada kami ti daytoy nga programa tayo ket ni dayyan nya nga ket kas ti biag mi nga papadi nga from time to time nga ron nagpasyo panijay tuwing kadaytang assignment ket nya ngay so dayon to pa lang makadwa ket nga ron ni Reverendo kadagiti may nga aldaw well we hope nga dalantan tulad tamet no may sarong dito yung may lantamet Bagyo kami kini ko so dalantamet dagiti aldaw nga no dadtoy ket syempre kakadwa tayo. So manen Reverend thank you ket nga rod iti panangikadkadwam kada kami ket we wish you good luck iti papanimot nga rod iti assignment mo. Ayan na, DJ. Yabatan na po. Yabatan. So, manin, good luck kita sapay ko inspirar ka lang tapay mo ijay kat nga road nga agserbi ka dagiti tatao iti Apo. Di balita makikadwak tumatlang iti live, taga-comment, taga-react, taga-share. Iti mabalita ka kami din. Awen. Okay. So, nasayat lang na DJ. Kita manin, thank you kad nga ron, Reverendo. Thank you, met kada kayo, kabsat mi, nakikadkadwa kada kami, ti unos iti may sa oras, ni,
Paspas magayang magpaisyo ti panagtaray iti tiyempo ket nabali na kikita tayong tumanin na no may nga lawas, that would be October already. Wow. Ay naku, paspas talaga. October So 7. kanya nga kasi kitiyan tayo nga ruda gibus tayo nga panag programa tayo babayin iti may nga kanta dahil iti nga rumot lang iti agbalin nga kararag tayo ang papiksa kumakit nga rin kada tayo ti dahil ito nga pananginanama tayo kabsat. Lahat ng takot sa iyong damdamin, ang pangalan niya'y lagi ang tawagin, at siya'y nakikinig sa bawat hinaing. Magmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nabatid mo ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka. Ang ngayon, tila walang mararating na bukas, ngunit kung siyang ating hahayaang maglandas, pag-asa ay muling mabibigkas. Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka, manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya natutulog, hindi siya nakakalimot kay Jesus. Manalig ka, manalig. Kat bendisyon na tayo kung mga ron, ti man nakabalin, kan managayato na ya Diyos, ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu